Hake Bubagra hayake Tripura motorok jeprobano BJP bai Kagwi mano omo Bubagra mia Facebook live faye Kokborok no saka tuma hamale Tripura sarong ni manthainyoriya triparty accord hayake Tripura sarong ni hangkrainyo tuye agreement khaileye 1 year kaka koksimi sasalaye amsake soton tlangkha a Kokborok no Bubagra saka mia Facebook live faipro taitebo saka Tripura sarok kwbangma thayono thanchakai 13 ta seat hokachungno tai government no ba asukha Tripura sarongni manthaino nanani bagai haipano central bai Tripura sarongni je hamkraino tubunani bagai kok salai tonglaifano kini kesarong bojaga jane kesao nei Bubagra mia lai phaipro saka taitebo saw Bubagra chini power tongphano chung a power bai Tripura sani bagai kuno phano khaimi angakai a power no tam khlainani hinai tai Bubagra bini leader tongnai rongno bo kok sawo jesupano chung chini borokno kuno phano Tripura sarongni manthaino rimi angake o je norok power tuya achugi tongmani amo temporary krei hayake kuno phano guarantee krei hini saka tai Bubagra saka ang tai chung joto chini emotion tai biswas no thungjang ma haima tongkhe chung right time mo right decision nanai amo khawa wan chungma toni di nei Bubagra bini leader rong no saka आज फाउंडेशन डे है मैं 3-4 चीज को क्लियरली कहना चाहता हूं आई वांट टू टॉक क्लियरली टू माय तिपरासा पीपल टू ऑल माय पार्टी मेंबर्स टू एवरीवन जो हमें पसंद भी नहीं करते मैं उनको भी कुछ बात कहना चाहता हूं हम लोग वेट कर रहे हैं देख रहे हैं लेकिन अगर हम लोग एक दिल में एक बात रखना चाहिए आपको क्लियर अगर पावर में आकर हम लोग अपने लोगों को हेल्प नहीं कर सकते हैं तो वो पावर का क्या मतलब अगर इंपॉर्टेंट पोजीशन में आकर गवर्नमेंट में आकर अगर आज हम लोग अपने लोगों को हेल्प नहीं कर सकते हैं तो उस गवर्नमेंट का बात करके हमारे लोगों को क्या फायदा हो रहा है hake chung kwbangma jora logoi nugui tongo Bubagra tai boni leader rok kwbangma Delhi o thangai je Tripura sarongni accord Tripura sarongni hamkrainyo tuye amo implement khlainani bagi kok sa salaimani hakena amo tabu bo khlaijaya ko Bubagra khakti monoge amo no nasingi jepro Delhi on hinjago kok salainani bagi thango phayo hake Bubagra bo mia Tripura mota foundation dewo Facebook live phayai bo bini bukhani kok sawi khnarika bo tabu ngakai amsuk soi manjakliya te Bangladesh ni minority rok tabuk satok jak tongmani Bubagra sawa amo nugo norok te India ni je indigenous rok no norok tabuk haino khlai tongma hai klaibla je bongni manthai no norok riyang ni tongo te kwbangma example wi saw Bubagra jete onno notice 6 schedule tongmani Bodoland Karbi Anglong rok tongmani a jaga ngake kwbangma right dijak land right te borok sak nai mothang betek rok mo chalugui tongnai ja hake Bubagra sawo je ang os je sani tongmani amo to kuno desh ni bage hamya samako gya hake norok asuk se os sanmano hamya hununga ga kopuni jaga kha bhai ke ri tongman te tebo sawo Bubagra bandi ke sanmano je Tripura sarong ni hamkrainyo sanmano kwbangma chaja gyangai omo implement khlaike ka omo andi ke sanga kai Manipur hai engnai hine sabaimani kokno bo sawo bo hake onja jaga kha bhai riman tai amse ke Tripura sarok shanti ke kok bai sawe thanda kai sanlai tonglai nijini manthainyo hake Silai tiye voilence babe Tripura sarongni manthainyo sanga ke de norok renai government no haida nai tong ni Bubagra sawo mia life phaimani jaga hake amo kubui kong no je Bubagra sawe tongmani amo belai kheno wana masingsa kwbangma je din hake bisi romoi Bubagra je nasingi Tripura sarong hamkrainyo tuye kok salai tonglai mani tei borok thancha bo ngai paikha BJP hake ruling government no tongnai NDA alliance rok bai Tripura sarongni manthainyo manana hnai haipana Tripura sarongni manthai tabuk phano rejagya kwbangma Tripura salukurong no Bubagra no hamjagi tongphano khakoi laijak tongo je Tripura sarongni manthai tabuk phano manya hnai hake Bubagra bo amno tuyi belai kheno kha khamjak amse khukti monogei nasingi tongmani jepro ni hinjago aprono thango kok sanani bage Tripura sarongni manthai mada mano hnai haipano Tripura sarongni manthainyo kok simi sanani bage ni hinjago Bubagra no jora simi lairina bage haipano Tripura sarongni hamkraini bage ngakai samung sabo khlaijagya rinai nei bani wisimi holjago haini bage ni Bubagra botabo kha khamja tai Bubagra osakangni Republic Day ni teblo statue Tripura ni present khlai phunukjangmani a culture no Tripura sani culture bai mix khlaio onyo jagani culture no mix khe phunukmani amono tuibo Bubagra sakate onyo boroni culture no angkulma
problem jagi haipano culture mix khai je Tripura ni original Tipra sarong ni no mix khai onyo borong ni o jago theperi mane amo chaya hnei Bubagra saka te Bubagra saka Tipra sarong kha o jaga ni indigenous man thai mana nango Tipra sarong ni o hani malik Tipra sarong no hani malik tongnai tuma hamale indigenous jago chung Tipra sarong indigenous mane o hani busa जों o hani mali te kamini leader tongnai rongbo tabuk Tipra sarong ni je koloma jora phaige ke tui short ngane amono thik khlai hinai Bubagra koikha tuma hamale tabukbo Tipra sarong ni kwbangma thaiono tui man thogya ko tui nyangnani kahama ningya hage Tipra sarong ni hamkraino tui kok sanani hayake Tipra sarong ni hamkrain tui samung khlainani Bubagra kwbangma no wanchugi tongo te Tipra sarong ni man thaino government tongnai ria Tipra sarong ni man thaino kok chimi sai tongkha tebo jora log ruwi hingka ke Bubagra sawi tongo bo tongya thangi painai tuma hamale power tongbo government no tongbo Tipra sarong ni bagi mungsa bo khaimi hingka ke o power no tong khlanya ni Tipra sarong ni mungsa bo samung charimi hingka ke jong o jaga ni kutul thangnai hinai Bubagra sawo te bini leader rong no sawo norok khawa chongi tondi jong kurphano jong no rijagi hingka ke jong haino thangpai bene hinai Bubagra sawo hage Bubagra simia Tipra sarong bo amsuk joroti khalogui phaikya tabu point se 100% ni bising 1% hage 10% le Tipra sarong wanchungnai tongo Tipra sarong ni hamkare bufuro mano mada mano manya nei kwbangma Tipra sarong no wanchuklai tonglayo hage belekeno wan masingsa amo jung amsuke thungui toni jaka jung simia Bubagra ba amsuke thungi toni jaka nainai di sobo leader le amsuk hinjakane thango Tipra sarong ni hamkare ni bagni hinjakane thango phayo ka antike ni hinjaki tong sala waisa wani waitham musangu omo lekhai busi kulpali Bubagra amsuke ni hinjago deliwo amoni bagni Bubagra sawo rinamo chungya khai rinamo chungya hnei nongni bukhani kok direct sawari di hage amdike thungita tongdi hnei Bubagra sawo hage amo kwbangma asamni sik schedule se oje kwbangma je man thairok soktairok je indigenous rongni mani tong hongke tmani bagi Tripura khai ngmaya hage mo central ni ke haye Bubagra kok sama hailama kini kesara da kchawi tongmani klai amono komini bisingtike sahardi te Bubagra sawo jotoni Tiprasa thanchake tong nang party no imported tar ni boagi ni simino sawi tong hage tini video amsung no video no sajaka like khlai te channel no subscribe khlai di bell icon click khai di video no share khlai di jotona no khulumbai ka kaham tongmai di hambai।